caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuizing ih ka hmuhtonmi te thawn thazaang kan la tlang ding. Baibal ka sirhsan cu Piter cakuat 1 bung 5 cang 8 le cang 9 a si ding. Ka rak siar phahphah leh ding. Tuizing zingah ka nau Thawngthang hnaṭuan a feh ding ka vun thlaih in thuai ah Laileng rawl an ei khawm rero hlurhlo lai kha zawhte in a zon ih pakhat a zon ngah ih cutin a thiar. Cumi vete ih ka thinlung rung ummi cu, aw, hi Laileng hi rawl hawl nuam takin tlanlen lai ah zawhte in siatsuah ding, that ding rori in si ko hi ti a bawh. Cuvekin minung cu lo sile zumtu kan nunnak hi nuam takin kan tlang kan leng, ei le in kan hawl, kan vak sukso. Cun Pathian hna thei tawkin kan ṭuan kan ti rero lai ah kan ral Satan hin hitivek hin maw that ding, deh ding, siatsuah ding ih in tumtah rero timi ka thinlung ah tampi a um ih video tawi tete hmun thum lai ih ka zaih nghe nghe. Curuangah zumtu kan nunnak hi ralrin a va ṭul em. Mi piangthar kan si ruangah kan him, kan him verver a si hrimhrim lo. Pathian zumtu kan si cun thlemnak, Satan tukforhnak, thlemnak, bumnak hi a um tengteng. Ziangahtile Satan le kannih zumtu, cu lo sile Satan le Pathian timi cu ral aw, do aw kan si ruangah kan pianthar veten ral kan nei cih hngal. Curuangah thlemnak in kan luat hrimhrim lo. Tluknak in a phunphun kan luat hrih lo ruangah fimvarte le ralringte ih kan um ringring a ṭul. Satan in do ding si khawh, ziangtin ka do neh thei ding ti ih kanmah le mah tipacang aw ih zumnak ah hnget kho ih Bawipa kan zumnak, kan thinlung ruahnak rinsan ret ringring kan ṭul zet. Piter cakuat ka rak siar ding, Piter cakuat 1 bung 5 cang 8. Fimvar tein um uh, ralring tein um uh. Nan ral Satan cu deh ding hawl ah a huk rero mi kiosa bangin a tawi a vak zok rero a si. Ca Thianghlim in fimvar tein um uh, ralring tein um uh, tiah a ti. Ziangahtile nan ral Satan cu deh ding hawl ah a ti. Deh ding hawl ah a timi cu thil dang a si hrimhrim lo. Nangmah le keimah zumtu hi si, deh ding hawl ding hi in tum. Jesuh in a rak thei cia ih Johan bung 10 cang 10 enak ah ziang a ti? Rukru cu ru ding, siatsuah ding le mi that dingah a ra ti. Ru ding, that ding, siatsuah ding lawnglawng ah a ra ti kha si. Thil pathum Jesuh Khrih a simmi, kan theihmi a si. Cuvekin nang le kei zumtu hi kan taksa tla thah in tum, thihter in duh, kan taksa tla siatsuah hi in duh ruangah kiosa bang a tawi vak zok rero, bum tum in khuasa rero mi cuvek karlak ih um kan si ruangah ralrin ṭul zet. Curuangah cang 9nak ah nan zumnak ah hnget kho uh a ti. Cu a zumnak ah hnget kho kan ṭul. A derdaimi zumnak neitu kan si ahcun hi thlemnak na neh thei lo ding. Zumnak na thinlung put, na zumnak Bawipa ah na ṭhum, Pathian thu vek tein na um kerh ko a si ahcun hi thlemnak Satan ih lo thah duhnak pawl hi na neh thei ding. Nangmai thazaang le nangmai ruahnak lawng cun na neh dah lo ding. Cun a zumnak kan ti cun Bawipa in pekmi zumnak, amah rinsannak hi a si ruangah nan zumnak ah hnget kho. Satan meimei ah tiin kanmah khal in kan do a ṭul. Cun ziang a ti, Satan cu do uh a ti, do ding in fial. Hrial men ding lawng hman sila a do ih do ding in fial. Cu tluk tum hrimhrim hlah. Do ve aw. Satan hi neh a thei, kan do a si le zumnak thawn, Pathian rinsannak thawn kan do a si ahcun Satan hi neh a theih si. Ziangahtile leilung tlun khua zakip ih a ummi Khristian unau pawl khal hi bangtukin harsatnak hi an tuar rero ve a si ti kha nan thei. Zumnak kan nu kan pa pawl harsatnak tampi an tong an tuar hmansehla Bawipa ih theihpinak in an si ih zumnak ah an dungtolh duh hrimhrim, an zumnak hnget khauh pacang tak hin an um ih sual Satan hi an do si. Cun nitin kan nunnak ah ralring aw, fimvar tein um uh si. Satan hin in do rero, thlem thluk thah khal in duh a si. Thangṭha kan hlawm awkmi Pathian kan zatein a thar in thlawn suah hram seh. Amen. Lungawi nan zatein.